satu sahur tadi nyo balapa-lapa lo pucik lo bibianyo sampai lo beko maghribnyo lailo berbuka bersama nyo tapi nak sembahyang. Atu nak ada guna paso nanyo kerajaan tu lo. Solat itu tiang as-salatu imaduddin. Sedangkan puasa itu dinding as-saumul junnah. Di ma dinding ko kadisandahan kalau tonggak tak ada. Rabah ya. Ndak ada manfaat puasa itu kalau indak solat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Yang kita hormati Bapak Pengurus Masjid beserta seluruh jajaran, Bapak Ibu jamaah yang setia selalu melaksanakan solat berjamaah dan mengikuti tausiah. Kemudian anak-anak kami yang hadir pada pagi hari ini. Tentu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah atas izinnya kita pagi ini sudah melaksanakan kewajiban kita sebagai seorang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni solat subuh berjamaah dilanjutkan dengan mendengarkan tausiah atau pengajian yang sangat banyak membawa keberkahan. Yang paling utama diambil dari pertemuan majelis ilmu ini adalah keberkahan. Kalau mengambil ilmu dari ustaz, ilmu ustaz sangatlah sedikit, lebih banyak ilmu bapak ibu dan pengalamannya daripada penceramah. Jadi yang lebih utama diambil keberkahan. Apa keberkahannya? Mendapatkan doa dari malaikat. Kalau malaikat nan mendoakan keselamatan awak, insya Allah mangkabua. Kalau apa ibu awak nan mendoa kabua-kabua, itu beda doa awak je doa malaikat. Bakok kabua-kabua doa awak ustaz, doa awakku diseleksi Pak Ibu. Kalau doa malaikat makhluk yang suci langsung diterima tu. Awakku kabua-kabua antara barasia jo dindak barasia. Bakok kabua-kabua ustaz dalam kitab Al-Wafi hadis arba'in yang oleh Imam Nawawi, bahwa dulu ada orang yang berdoa sampai menangi-nangi berdoanya. Tadi tidak ada seorang lah Pak Ibu nak menangi berdoa anak. Dulu ada nak mendoa menangi-nangi kecil Rasulullah, tapi doanya ditolak. Baku ditolak doanya, ada nanyo makan, nanyo pakai sesuatu yang tidak halal. Ditolak doanya. Tak lo banyak, ada seketik lah yang makan, ditolak doanya. Dan makanya doa awakku diseleksi. Kalau doa malaikat mangkabul langsung. Minimal Bapak Ibu doa malaikat kan awak ambil pagi ko ha. Budanga ndak budanga, apa fokus atau indak paham dengan cara mau ustaz, dapat doa malaikat sudah laham. Lalu atau ndak lalu Bapak Ibu dapat doa malaikat. Yang penting hadir dalam majlis hadir dalam majlis ilmu. Ini keutamaan yang kita ambil. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tersebut di dalam riwayat, dahulu ada seorang sahabat Nabi namanya Abu Hurairah. Siapa namanya Pak Ibu? Abu Hurairah. Abu Hurairah ko Abu artinya bapak, Hurairah artinya kucing atau bapak kucing. Tu gelarnya, galanyo, nama aslinya Abdurrahman. Bakok bagelar Abu Hurairah dek kerana pertama di antaranya nyo sayang ke kucing. Orang puri kabun kan banyak lo sayang ke kucing anggora anak.
Tapi kucing anggora ko badan rancak arago maha dimanci takui. Ndak ada guna ro. Ya kan? Rancak kucing kampung na pandia tu lai. Ndak dapat keluar manci dia nyotang ko. Iko ndak tanggung lewat manci tu mukonya melengah je. Itu kucing anggora. Jadi Bapak Ibu, kemudian kenapa bergelar Abu Hurairah? Karena kedekatannya dengan Nabi Muhammad bagaikan kucing dengan tuannya. Tak apa ibu punya kucing, ibu pulang bekonyo kajanya, ibu tu pada kedake bapa lu paluknya jawab, nak amu jauh-jauh dari awak do. Nama itu pokoknya mendakik saya awak tahu. Tak itulah kucing jo tuannya dan tak itulah Abu Hurairah jo Nabi Muhammad. Di mado Nabi Muhammad di sinan ada Abu Hurairah. Bahkan kalau Nabi kabau dua Abu Hurairah tu kambian ayah. Nabi masuk musaji Abu Hurairah manang sendalnya. Tua. Jadi kedekatan Abu Hurairah dengan Rasulullah bagaikan kucing dengan tuannya. Pada satu ketika Bapak Ibu, Abu Hurairah pergi ke pasar. Pai ke pasar Madinah. Pas tiba di pasar Madinah tu Abu Hurairah berkata kepada orang yang ada di pasar, wahai kalian penghuni pasar, kecik Abu Hurairah, betapa lemahnya kalian, betapa ruginya kalian. Tu tak kaji orang di pasar tu, apa kau bakecian kami lemah, apa bakecian kami rugi, kecik orang pasar tu. Orang kini sedang membagi-bagi warisan Rasulullah, kalian di pasar aku jual Tuha pai lambiak jatah awak tuha warisan Rasulullah beku nak dapat doh. Tentu yang nama orang pasar kalau jual labu ko kan kancang ko. Ya kan? Ya tu Pak Ibu. Mandanga warisan mapiti kerape atau warisan kerape. Maka orang pasar dia menjawab, di mana orang membagi-bagi warisan Rasulullah? Kecik orang pasar tu bertanya ke Abu Hurairah, itu di Masjid Nabawi. Di Masjid Nabawi. Maka orang pasar tadi wa kharaju syiraan basagironyo pai sama-sama. Painyo keluar dari pasar tu pai menuju Masjid Nabawi. De arok labo. Harta warisan. Lebu dangan bu. Nah, ya. Kemudian tak lama sudah itu tu orang yang pasar tadi lah pulangnya dari Masjid Nabawi tadi tu balik ke pasar balik sabanta senyo. Kecik Abu Hurairah, apa kok pulanglah kalian? Apa kok capek dah pulang? Nyo jawab lah durang tu, alapai kami ke Masjid Nabawi tu ndak ada orang membagi-bagi warisan Rasulullah. Nyo prengnya wak dia Abu Hurairah. Sudah tu kecik Abu Hurairah, anda ada orang nampak dalam masjid tu di kalian? Lai Asia tu adonan sembahyang nampak di kami, adonan baca Al-Quran, sudah tu adonan mempelajari ilmu agama. Kecik Abu Hurairah, itulah warisan Rasulullah. Orang sedang membagi-bagi warisan Rasulullah. Itulah inti dari kaji wak pagi itu. Kini Bapak Ibu, warisan Rasulullah barabuah tadi, nan pertama solat, nan kedua Al-Quran, nan ketiga perkara tentang ilmu agama atau sunnah. Jadi Bapak Ibu, solat yang barusan yang kita kerjakan inilah warisan Rasulullah yang kita terima. Sallu kama ra'aitumuni usolli, solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Jadi solat nawak kerajon kau solat nanti kerajon Nabi kau nalawak terima. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, karena solat adalah warisan Rasulullah, solat ini pula lah yang kita wariskan kepada anak-anak kita. Pastikan anak cucu kita mengambil warisan Nabi ini, yakni solat. Ibu bapak, mungkin lebih 200 orang peserta pesantren Ramadan di Masjid Qatul Lumah. Ya Pak Ibu, mayo. Di masa sembahyang subuh pajar tu kini. Apa ibu? Saya masuk surga padia, saya pajar tu masuk neraka itu nak 7 ibu. Lah ibu dangan kok.
Ini adalah warisan Rasulullah. Muru auladakum bis-shalah wa hum sab'a sinin. Suruhlah anakmu solat ketika berumur 7 tahun. 7 tahun dah disuruh solat, kan kelas 1 SD tu lah disuruh inyo solat. Kau lah disuruh orang ke nyebut dia yas ke. Kau nak paso dah ya nak usah ke. Apa ibu kok rajin kini sebab dulunya paso lo orang ke awak. Ya kan, cubalah nak sembayang nyopilin pusik dia. Dek acok kena pilin pusik mah, kinilah rajin lah. Kau gara-gara kena pilin pusik dulu tu ketek kau, maka taat sampai gaib. Maka ibu bapa yang dirahmati Allah nak bala cok pilin pusik anak tu dah, supaya nyo rajin kamu saji. Ibu bapa yang dirahmati Allah, hari ini solat ini yang banyak diabaikan orang. Solat ini yang banyak diabaikan orang. Yang anehnya dia puasa tapi tidak solat. Nyo lai lo satu sahur tadi nyo balapa-lapa lo pucik lo bibir nyo sampai lo beko maghrib nyo lai lo berbuka bersama nyo tapi nak sembahyang. Tu nak ada guna paso nyo kerajaan tu lo. Solat itu tiang as-salatu imaduddin. Sedangkan puasa itu dinding as-saumul junnah. Di mana dinding ko kadisandahan kalau tonggak tak ada. Rabah ya. Tak ada manfaat puasa itu kalau tidak solat. Itu makanya ibu bapa yang dirahmati oleh Allah, ada 4 keluarga, model keluarga dalam Al-Quran. Nah, pertama ada keluarga ko laki bini taat. Laki bini taat. Laki bini suami istri keluarga tu soleh dan soleha. Itu keluarga Nabi Ibrahim. Istri taat, suami taat. Sudah tu ada model yang kedua dalam Al-Quran, model keluarga dalam Al-Quran, keluarga Abu Jahal. Laki bini tak sembayang. Tu ada di kampung kau mah. Jangan kecilin dak lai. Buat kes kau sama tetangga kau. Laki tak sembayang, bini tak sembayang, anak nak sembayang. Tu keluarga Abu Lahab benar tu mah. Tak ada indah tu ibu. Jangan bermerang ibu lah sabana mu kecil tu mah. Suami nak sembayang, suami nak puasa, bini nak puasa, keluarga. Itu keluarga Abu Lahab. Ada lo celai bapak ibu keluarga Fir'aun. Keluarga Fir'aun bini lai solat, laki tak solat. Siti Asia tu kan taat beribadah tu. Bini Firaun kan Siti Asia. Firaun laki istri taat, suami tidak taat. Kalau ada seperti itu, istrinya rajin masjid majlis taklim, rajin kamu saji qatul rumah, tapi tiba di suami maleset, ajo tak sembayang, itu keluarga Firaun. Itu model dalam Al-Quran. Sudah tu seandainya suami taat, istri soleha, suami le rajin ke sudah, tiba di bini lo nama leset. Nyo ada lo ndu enduk ko nak bisa diatur mah, inyo lo nama tur laki Iya tu bo. Ndak. Takut takkan naik. Kalau ada seperti ini keluarga Nabi Nuh. Ya kan? Keluarga Nabi Nuh. Nabi Nuh kan taat, tiba di istrinya ndak patuh kenyo. Tu makanya anaknya melawan lo kenyo. Namanya si Kan'an. Jadi kalau seandainya ada istri ndak patuh ke suami, tiba di anaknya pasti melawan lo kaya itu mah. Jangan pak ibu berang lo anak le. Ko berangnya kanak melawan berangnya anak kan melawan sebab nyo aja di bini. 4 model keluarga dalam Al-Quran. Keluarga Ibrahim. Yang kedua apa bu? Keluarga Abu Lahab, keluarga Fir'aun, keluarga Nabi Nuh. Nan mana ketujuh dah pak ibu? Keluarga Nabi Ibrahim, suami istri soleh, anak juga tapi Nabi Ibrahim baduo biniyo. Setuju bu? Ya. Tapi yo tadi, nyapa Abu Ion tadi setuju je keluarga Nabi Ibrahim. Tiba di bini berdua ndak sibuk dah. Ya kelamak dibu tu.
Jadi ibu bapa yang dirahmati oleh Allah, hari ini banyak orang yang mengabaikan solat. Solat ini yang perlu diperhatikan. Sasulit-sulit duit, sapaya-payanya duit, samahah-mahannya lado, na sumbayang jangan ditinggal. Payana duit gini ya, mohon maaf, lihat do pemulung kada jawab, na solat jangan tinggal. Apapun kondisi ekonomi keluarga kita, mohon maaf, li sampai gaek mengontrak, na solat jangan ditinggal. Meskipun tak sempat kita naik haji ke Mekah, tak sempat umrah, awak masih bisa disebut sebagai seorang Islam, masih bisa masuk surga. Meskipun tak bisa berzakat arato tak sampai senisab, awak masih bisa masuk surga dengan solat. Nan solat ku jangan ditinggal tu. Ibu bapa yang dirahmati Allah, karena ini adalah warisan Rasulullah. Konan pertama, nan tadi banyak orang di Masjid Nabawi, ya kan, di zaman di masa Abu Hurairah, keceknya harta warisan ko ameh, kiranya indah do, solat. Kedua, warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat tadi, hadis itu hadis riwayat At-Tirmizi itu Bapak Ibu, panjang hadisnya, adalah yakni Al-Qur'an. Inilah pusaka Rasulullah. Ndak lakang dek panen, ndak lapuk di hujan. Apabila kita berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, kita akan selamat dunia dan akhirat. Ibu bapak, le setuju awak mengamalkan Al-Quran dan Sunnah? Lai, alhamdulillah. Kalau le setuju mengamalkan Al-Quran, tinggal julo-julo tembak tu lai. Teman dong meminjam piti baranak tu tinggal lai. Itu ada dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Tinggal lai kok ia mengamalkan Al-Quran. Nan biasa jadi ketua julo-julo tembak tu cegak lai, taubat lai. Kok kamu menolong orang, itu nak menolong nama tu menggolong baladang di punggung orang, itu namanya nan buaya darat tu, itu namanya nan lintah darat tu, yo isok seorang kan, inyo gapuak orang kurui. Tu setiap gang di Kota Padang Pak Ibu, setiap gang indak di Purikabun, di Kota Padang setiap gang ada perilaku riba tu. Nyo lai sembayang nyo le puasa yo, nyo le menang ceramah yo, nyo menak kuasa, tapi judul-judul tembak nyo bae yo. Riba nak yo tinggal do. Apola di kerayo wa, adik kerayo anak perlu baju rayo berlimo, anak kepian tak do. Pinjam ke Bu Haji, pinjam ke baju nak dapat dah. Barai ibu perlu. Bara juta ibu perlu. Asa juta sela, le mau bayar bisa juta satu. Besko. Bawa kini ya. Tu nasarat itu haram. Maka ibu bapa yang dirahmati Allah, kata manuang nampak nampak. Kau yang mengamalkan Al-Quran tinggal tu lai. Namanya uang mekar, bang mekar tu tinggal tu lai. Kalau ingin mengamalkan Al-Quran, ini warisan Rasulullah. InsyaAllah selamat hidup awak, selamat hidup dunia dan akhirat. Pedomali lekwa. Kemudian kalau ia mengamalkan Al-Quran, perhatikanlah fakir miskin. Wak di masjid awak ada kotak fakir miskin Pak Ibu. Perhatikan fakir miskin. Ibu bapa zaman kini bara lado gini Bu. Lado lah turun. Masih mahal. Bagi orang yang ekonominya menengah ke atas, lemo 100 200 ragonya melengah katanya. 200 bisa dibeli. Tapi bagi orang yang miskin, ekonominya payah, tu tak tanggung payah maharinya tu. Maka inilah Bapak Ibu, kita perhatikan fakir miskin yang ada di sekitar kita. Kalau betul-betul mengamalkan Al-Quran. Jadi itu yang kedua warisan Rasulullah, Al-Quran. Maka bacalah Al-Quran, amalkanlah Al-Quran. Lai katam salamu puasa ko 3 kali Ustaz, alhamdulillah. Minimal awak lai tiap tahun tiap bulan puasa ko lai katam Ustaz. Alhamdulillah, mantap.
Cuman tinggal diamalkan senan ayat awak baca-baca tu lah. Kemudian yang terakhir, warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu agama tentang bagaimana perkara yang halal, mana perkara yang haram. Itulah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada siapa ilmu ini diwariskan? Kepada ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Jadi Bapak Ibu, nabi meninggal digantikan oleh sahabat. Sahabat meninggal digantikan oleh tabi'. Tabi' itu pengikut sahabat. Kemudian tabi' habis, generasi tabi' habis digantikan oleh tabi'in. Tabi'in ini adalah generasi yang mengikuti tabi'. Kemudian tabi'in habis digantikan oleh para ulama. Tiba di Padang disebut dengan buya, syekh, ustaz, kiai, tuanku, bila, imam, kati. Itu adalah pewaris Nabi. Maka ibu bapa, Nabi tidak mewariskan harta, tidak mewariskan materi, tapi Nabi mewariskan ilmu kepada para ulama. Yang membawa Islam ke Indonesia itu para ulama. Islam mulai dari Mekah ke Madinah, dari Madinah ke Baghdad, dari Baghdad ke Damaskus, Damaskus ke Gujarat India, dari India menyeberang ke Sri Lanka, dari Sri Lanka ke Aceh Samudra Pasai, dari Aceh ke Samudra Pasai disebar ke seluruh Nusantara, ke Minangkabau dibawa oleh Syekh Burhanuddin. Itu ulama, saudara Tumpah Ibu. Kalau tidak ada ulama, aku tidak ada agama. Maka orang-orang PKI zaman dulu untuk menghancurkan Islam kok kiai-kiai jo ulama tu nyo bantai. Tu untuk menghancurkan Islam. Kalau lebih ulama-ulama aku habislah agama. Di cara menghancurkan Islam itu bungkam ulamanya, bunuh ulamanya, habis agama. Maka ibu bapa yang dirahmati Allah, orang-orang yang mewarisi ilmu agama dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah pewaris Nabi. Ambo buktian cia. Misalkan hari Jumat 82 masjid ko lantai 1, lantai 2 82, lantai 3 lu lah ya. Lantai 1, lantai 2 82. Orang ka solat Jumat. Tiba-tiba khatib nak datang. Kan seorang khatibnya, nak banyak terus. Anak jamaah aku ndak lo nak pandai dia khatib do. Jadi nak orang Jumat. Dia do. Ndak dia khutbah Jumat. Sembahyang raya benar lah ribuan tu jemaah tiba tu. Anan khatib pun nak tiba. Begitu pentingnya kehadiran seorang ulama. Paling kurang samati-mati angin membaca doa dekat siko. Ibu kaman doa. Ya kan? Ibu kaman doa. Sudah tu ndak ada nak pandai baca doa seorang Allah. Jadi ibu acara doa rumah. Jadi do. Atau minimal ada kematian. Tak ada nak pandai nak mengerti seorang lama mandian do. Lapaya Pak Is menelpon Pak Wan misalkan, lapaya Pak Ruslan tak lo do. Atau nan lain di siko yang lah biasa, Pak ibu-ibu yang lah biasa pulang kampung lo, karajo lo. Tu bah disuruh saja jenazah aku mandi seorang lain. Begitu pentingnya orang yang paham tentang agama. Maka jangan diremeh-remehan orang yang paham agama ko. Hormati su agak sakit. Lah ibu dangan ko. Jangan beleceh-lecehannya nana ustaz-ustaz nana awak nak tinggal di situ. Kalau nak ada buya atau ustaz nak tinggal di puri kabun tu malang benar. Maka keberkahan sebuah daerah, sebuah kampung, kalau di sana ada ustaz berdomisili, lai ada tampe batanyo tu ha. Kalau nak ada tampe batanyo lah sama kadang selema. Maka ibu bapa, inilah warisan Rasulullah. Yang pertama tadi Pak Ibu, lupa, yang kedua ndak takana. Nan ketiga itu banalo nan lupa-lupa ingat ya. Jadi yang pertama adalah solat, yang kedua Al-Qur'an, yang ketiga ilmu agama, yang keempat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.